Matou ofo alofa atu ma faatalofa atu i le agaga aloaia Samoa i lenei foi itula o le aso. Soifua manuia, soifua laulelei, malo le lagi e mama i le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. Ia, po o fea lava le tafa o maua mai ai lenei faasalalauga, ia, ma le faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame, Fola le Fala ma Alii ma Tamaitai Tusitala i lenei foi Aso Faraile, aso 20 o Iuni 2025. Ia, e i ai lo matou talitonuga i lau maimoa mai ma lau tapuai mai, ia, aemaise foi maota ma laoa, e le gata i lea, ia, o le paia ma le mamalu si o tatou atunuu o lo o galulue po o le vao, po o le sami, po o le ea, aemaise foi atunuu mamao i tua e fia o le lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga i luga o upega tafailagi. Matou faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Viia le Atua, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei, taitai mai le tatou soifua manuia, ia, i lenei foi vaega o le faatauaso, aemaise foi i le savaliga i lenei masina o lea ua tatou taunuu mai i lona aso 20 o Iuni. Ia, faamalo laia le galulue, faamalo foi le onosai, fitaituga i faiva ma tiute ma galuega o feagai ai tatou uma. E le gata i taitai uma, Ekalesia, so o se fatafaitaulaga, ia, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, ma Ekalesia uma o lo o nonomanu, faamalo le onosai, faamalo le faapalepale. Faatalofa atu foi i tulaga tau le atunuu, aua le paia i Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le Usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa atu foi i le tatou va faafeagai ai Tutuila ma Manua, soifua manuia. Taitai o Faigamalo, ia, malo le lagi e mama ma le soifua laulelei. Ia, ae matou faatalofa atu, e avea lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tatou laulau nei masani, tatou fofola o le fala, tofa le igoa matua ia Ale Vena Ale, le afioga ia Leota Laki, faapea le afioga ia Toelupe Onesemo, ia, ma le afioga ia Masinalupe le Atuavao, ma Kesi Masinalupe. Matou faatalofa atu ai i lau afioga i le Tamaitai Pule o le tatou TV 1, ia, ma lou soatau, aemaise le paia o lau tusitala ua tatou mafuta i lenei aso. Faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia, e manatu, ia, o nai folafolaga lava ma mea masani faalauloa aloaia ai taualumaga o lea ua oo i ai ia faamoemoega tapenaga lava nei taimi a le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o le aso na momoli aloaia mai ai nisi foi o itumalo e tolu i totonu o le tatou atunuu sa matou mafuta i le taeao ua sola, taimi ua alu, momoli mai ai sui aloaia o le itumalo Palauli le Fa o le Fa, sii mai ai le fala siigata o le itumalo Atoa Aoao i ona ao seia oo i ona iu, aemaise foi tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai o le tatou itumalo. Ia, feiloai fiafia ma le tatou aiga faaupufai, fai foi tala e masani ai, ia, ma aumai le faamanuiaga, tusa ai ma ia tulaga. Matou feiloai fiafia foi i le aso, ia, ma le itumalo o Lepa, Saleapaga, na momoli aloaia mai le latou sui aloaia i le aso, aua le faamoemoe o le faiga palota, filifilia ai sui aloaia o le itumalo, aemaise foi le faapitoaugafa se tala i le nuu pitonuu o Saleapaga. Ia, momoli aloaia mai foi le latou sui tauva. Se taimi ia na tuu atu foi lea i luga o ata e faalauloa ai le aloaia le sui aua le faalagamaea a le tatou itumalo o Lepa. Ia, o le aso foi na momoli aloaia mai ai le tatou sui mai Alataua i Sisifo, ia, na afifio mai ai foi le tatou itumalo atoa, Tufutafoe, Falelima, ia ma Neiafu. Ia, o lea sa afifio mai, momoli aloaia mai la latou foi sui tauva aua le tatou faamoemoe. Na manatu lea se taimi foi, ia ona faailo foi lea o lupe o mau, aua le faamoemoe o le momoliga maiga o ia foi tamalii o le atunuu ua sii o latou ao aua le faamoemoe. E lava le matou tala i le taimi ua sola Samoa ua atoatagi itumalo uma e 51. Toe tasi le itumalo o lo o faatalia nei, o le sui mai Lotofaga, ia, ma le itumalo o Salega 2, o lo o faatali se aso a taeao, ia po o le aso Gafua foi. Ia ona tapunia aloaia loa lea o tulaga o le momoliina mai o sui. Ia ae tapena loa tapenaga a le Komiti aua le faamautuina o pepa uma faaulufale ai le latou resitala aloaia i totonu o le faiga palota. Ia, ma o le agaga fiafia lena e faalauloa atu le paia ma le mamalu Samoa atoa o lo o i le tatou atunuu nei, aemaise foi le tapuai mai a tatou aiga lagolago, aemaise foi Samoa uma o lo o lagolagoina le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le aso 11 o le masina o Iulai, o le a amataina aloaia ai le feiloaiga faapitoa a le aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma Samoa atoa. Tauala atu lea feiloaiga faapitoa e ala i le sufiina o le tofa ma le faautautaga i itumalo taitasi uma, amata mai lava i le uluai itumalo Salafai seia faaiuina, ae faaiu mai nei Upolu seia maea lelei foi le 31 itumalo i Tumua nei. Ma e i ai le faamoemoe e faaiuina le faamoemoe i le aso 15 i le aso 16 o le masina o Aokuso. Ia, ma e le laitiiti lenei taimi Samoa ma le faafofoga mai foi i itumalo, o le agaga ma le anava a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, feiloai, fesilafai, faamalamalama, talanoa, aumai le tofa ma le faautautaga i mea uma ua agai i ai le faamoemoe. Talu mai le tatou manifesto o le 2021, o lea foi ua toe tapena le isi manifesto, ma tatou talatalanoa i mea ua faataunuu, mea ua fai, mea e le i faia, ma isi tulaga uma e toe soosoo ai le fau ma le fau i le faaauauina o le tatou anavatau. O le tulaga lena, ma o le faamoemoe taualuga lena o le tatou feiloaiga. Ma e matou te savavali atu lava tatou feiloai i malae fono, maota ma laoa o itumalo taitoatasi uma e 51 Samoa atoa. Ia, ma avatu uma ai ma le 51 sui ua sii o latou aao e tauaveina le fua o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ae i ai ma lo matou talitonuga, e le atoa Samoa pe a faapea e le i ai se feiloaiga ma Tutuila ma Manua. O le matou taupulega a maea ona sufi le tofa a Pule, sufi le tofa Tumua, ona matou agai loa lea i le aso e tasi, 16, 17, faatino le matou feiloaiga faapitoa ma aiga, paolo magafa, sootaga, ma le paia ma le mamalu maualuga o Tutuila ma Manua, aua o tatou lava o le aiga. Tou te silasila foi i se tapenaga, tapena i ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ona tapuni aloaia loa lea o le sufiina o le tofa. Le matou talitonuga o Samoa e mai le ai samasama o le Tuimanua, seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo, o le atoaga lena o le atoa o Samoa. Matou manatu foi o lea ua faasolo talanoaga faava o Malo le atoa o Samoa. Le ala lea ua matou manatu ai, e le atoa le sufiina o le tofa Samoa pe afai e le aafia ai le tatou aiga i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua. Ia, e avea lenei avanoa e faapai atu ai, o tatou aiga uma, suli ma feoi o lo o alaala ma papaaao i le motu i Sasae, e le faagaloina Afia i si ona vao. Matou te amanaia foi la outou saunoaga ma la outou tuualalo ma la outou faitua mai, aua o le tatou vaa e fautele. Le Maota o Samoa, tatou te velo aso ma soofau le fau, ina ia manuia Malo e lua. O le agaga atoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, o le aiga. Afai e manuia Sasae, e manuia Sisifo. Afai e manuia Sisifo, e manuia Sasae. O mavaega na tatou matua na fai i le vasa, Malietoa ma le Tuimanua, o tatou, tatou te matitiva faafesagai. A i ai ni mea i le tatou taimi ma le tamaoaiga, ia ona tatou faafoi lea o le faafetai i le Atua ma faaauau le tatou feosiosiaiga aua le manuia o Samoa na lua. Ia, o nai mataupu o le aso lenei, ia, ua matou matau, ia, ua manaia lava le matou silasila atu ma vaavaai atu. Ua faasolo mai nisi foi o folafolaga a nisi o Vaega Faaupufai. Ia, o le taimi lava lenei, ia, o le taimi lava o mea faapenei, ua malamalama lelei foi le atunuu. Ia, e i ai lava e faalele, e i ai e matau, ia, ma silasila Samoa, aua e leai se isi e faia le faamasinoga o nei mea uma. Samoa, o lena e i outou aao ma la outou tofa, tu ma aga ma amioga o taimi foi faapenei. Ua le toe lilo o lea ua amata ona pepese aufaipese, ua pepese televise, ua pepese laau pueleo, ua pepese tagata ma agai e faaali lo latou finagalo o lea faasalalauga ma lea faasalalauga, o ia mea ua tautino, o ia foi mea ua folafola. Ia, ae manatu lava le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ua tatou masani Samoa i itulau faapenei. Ua tatou manatu ai, ua lata mai le Kerisimasi, ua fealuai foi le alii fai meaalofa o Santa Claus, ia ma lana taga meaalofa e faapena ona tufatufa i le paia ma le mamalu o le atunuu. Ia, ma tuu mai i luga tulaga e faaali ai le agaga o mea e ofoina atu i le atunuu pe afai e lagolago atu a latou foi taumafaiga. O le matou talitonuga e leai se agaga e faataumatatao, ia pe i ai se agaga e tauvaleina. Leai, pau lava lea Samoa, ia e silasila totoa ma e vaavaai lelei i tulaga o taimi ma aso ma mea faapenei e tuuina atu. O le matou matau, fola le fala a le tagata ia. Ua fola aulape a le tagata ia. Fofola tulaga uma o faamoemoega a le Vaega Faaupufai ia, ona filifili loa lea o Samoa, po o ai le anavatau e sili ona moni lona alofa i le atunuu. I le Vaega Faaupufai lava ia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le matou talitonuga mai le amataga, o Samoa o le atunuu atinae. O Samoa o le atunuu e le faalogologo tiga. O Samoa o le atunuu e tagi i lima. Ma o Samoa o le atunuu e le ola faalagolago. Pei lava o upu o le Tusi, e te ai i lou afu mai lou muaulu. E te le manaomia ni tulaga o le sau o le isi tagata e fai se lelei mo oe. E te le faalagolago foi e sau le isi tagata fai se lelei mo oe, lou toalua ma lau fanau, lou nuu, lou itumalo ma lau ekalesia. O le matou anava, e te tagi lava oe i ou lima, ma le mea e te maua mai le afu o lou tino, ma le mea e te maua mai tiga, aua e lulu ma loimata, ae selesele ma le fiafia. Ia, ua matou vaai i le sua malie, ia ma le agai mai o le tele o folafolaga ua agai mai e pei se vavega le mea lea o le a fai e toulu mai tupe mai le lagi. Ma ua auina mai ai le tele o mea eseese e ono i ai ona itu lelei ia i latou e mafaufau e ola faalagolago pea. A o le tagata mataala ma le matapoto ma le vaai mamao mo lona aiga, e tatau ona fuafua lelei po o a aafiaga ogaoga e tulai mai i nei mea uma. Ua matou matau ma le totoa ua pei o le mea fua le tufa o le tupe. E leai ni atinae e taua, e leai ni mea aoga e lalamua e fai ai, e leai ni tulaga e fusia ai se manuia faaauau nei ma le lumanai. E leai se mafuaaga e faaauau ai le vaai i tupulaga o lalovaoa ma e le i fananau mai ma latou aafiaga. Pau lava le mea lea ua fai, ua tuli le ai, ua tuli lagona ina ia faaaoga le mea lea ua lalata mai o le faiga filifiliga a le atunuu. O le mea sili ma le taua i le matou matau, faafetai ua tutupu ni manatu faapenei, ua tele le tamaoaiga o le Malo ua tatau ona tufa atu. Faafetai ua i ai ni mafaufauga faapenei, Ua mafai ona fai e le Malo ni aiaiga faapenei, ua tele se faasoa e mafai ona fai, ua mafai ai ona faatupe uma mea nei ua ofoina atu. Peitai, a tatou tomanatu i le 4 tausaga talu ona matou ulufale i le faigamalo, Samoa ma lau faafofoga mai, o lena e tou te malamalama. Matou te taunuu i totonu 1.2 piliona le aitalafu. Tele ma le anoanoai o faafitauli ua le mafai ai ona tatou toe faia ni nonogatupe i a tatou paaga masani. Siitia lava le tau o le soifuaga. Le mafai ona faataavale tulaga o tupe faaleoleo o le atunuu. A tatou maua se 6 masina i lena taimi, ua tatou maua se taimi tele. E le i taitai oo le tatou paketi i se piliona tala. Ia, a lea ua matou matau i le taimi lenei, ia ua alu faasoloatoa le faasoa. Ua alu le atoa le tufa, ua alu le atoa faaupuga, e pei o le mea fua o tupe, e toulu mai fua i laau tupe. Ma le tulaga e toulu mai le lagi tupe, e faigofie ona faalele, faigofie ona fai. O le a le mea na mafua ai ona le faia lenei mea i le 10, 20, 30 tausaga talu ai? Aisea? Ua le toe mafai ona toe fai ni mea tasi, gau a tatou vaalele, tapunipuni aitalafu, le toe talia nisi mea sili atu ai nisi mea e toe fai ai se atinae tasi o le atunuu. Ona fua mai loa lea o le 4 tausaga talu ona taunuu mai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le a le mea ua tupu i le taimi lenei, mai le taeao lenei? Ua pau tatou aitalafu mai le 1.2 piliona i le 800 miliona. Ana le toe suia le tatou pemeni o le tausaga lea na tea nei, ua 700 miliona le tatou aitalafu. Sui le taimi ua matou faasee faatuagalu mai, ae taatia i le Malo tausi le faigamalo. O le a le paketi ua oo i ai paketi a le Malo i le taimi nei mo le uluai taimi, 1 le piliona tala le tupe na faaagaga e le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua lo tatou aiga ma le faasologa mo le lumanai. O le a le tala faatatau i le tamaoaiga mo le uluai taimi talu na faavae le Malo o Samoa, 3 piliona le GDP, 2 piliona le tupe faaleoleo mo le uluai taimi Samoa, mo le uluai taimi. Ua faaopoopoina le tatou tupe lafo mai fafo i o tatou aiga, siitia, siitia le 20%. Aisea? Ua agai mai loto o le paia ma le mamalu o Samoa e fesoasoani atili mo le Malo, ona ua vaai mai ua siitia le tamaoaiga lelei o Samoa. O lea la ua matou matau, talofa e, ia ua agai mai nei le itu na pito i sili ona tatou taunuu ai i le mumu o aitalafu. Ia ua omai nei tutu i luga ma fai le tufa taufao, ua fai le mufoai mo latou vaavaai ua pei ua sili atu mea na tapena ma le mea na fuafua. Ua latou tauvaleina le poloketi na faavae ai le tautinoga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le poloketi miliona e le i aoga i le atunuu. Samoa ma lau maimoa mai, o nai outou aao le tali. 51 itumalo tai miliona uma e oo mai le tausaga lona 4. E le toe tau faamatalaina le mafuaaga ua le uma ai le tatou tupe. Aisea? Ua va le fogavaa i le faigamalo. Ona o le a? Ona o le matou tutu e saili le amiotonu i le faamasinoga lea e alu i le taimi lenei. Ia, a ua matou vaavaai ma le totoa, ua tauvaleina, e ula, e ula i mea faigaluega ma mea uma. Ae le se i matau ifo, o lea faatoa amata le tatou atinae. 51 itumalo, o lea faatoa faavae ni ofisa o le Malo i totonu o le 51 itumalo. Faaopoopo i ai ma tagata faigaluega e toa 20 e aofia ai ma le komiti faufautua. mo le uluai taimi talu le Tala Faasolopito o le Malo. Ma lana paketi, $1 miliona i itumalo uma. O le fuafuaga lea e i ai nei na ona ou faamatali, e siitia le tatou miliona pe a tau lau o le tatou faamoemoega i le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou nofoaiga fou. E siitia. Na tuuvaevae ai laia o itumalo tetele ma itumalo laiti. Aua foi o i ina lea e sau ai le upu e le i opo le faasoa. Tulou lava le taua o Faleasiu, Fasitoo ma Falealupo. O itumalo nei, taitoatasi le nuu, $1 miliona. Ae le faatusatusa ia Lefaga ma Faleaseela, 7, 8 nuu, ae $1 miliona. O i ina, o lea o le a fai ai le fua. Siitia ai e le i lalo ifo o le 500,000 le siitaga o lea o le a tapena i ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma fuafua ma vaevae lelei ma faasolosolo i itumalo tetele o le atunuu, ina ia aua la ne i i ai le upu lea foi ua faasea mai ai, e le i opo le faasoa. Na matou iloa le mea lena i le amataga. Na matou malamalama lelei i ai. Ae na tuu lava se i fai le faasoa. Aisea? Se i o tatou iloa lufilufi mea lelei. Tuu se i fai le faataitaiga i lima ma aao o Samoa, se i lufilufi le fuainumera sili na maualalo. Lea ua tatou amata i le miliona. Ia lea la ua matau e i ai le fuafuaga, ua tatau ona fai le fuafuaga i itumalo tetele. O itumalo tetele uma la ia e amata atu i le 3, 4, 5, 6 nuu e agai i luga, o lea ua tapena le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e fai le fuafuaga lena mo le tatou aiga. O le a faamanino ona vaevaega ma ona tulaga uma pe a faasalalau aloaia le tatou anavatau i le masina fou, i le aso 11 o Iulai, o le a tatala aloaia ai ia o auafa, ia o moegalafo ma measina ua leva na tapena ma lalaga le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma tapenapena ai e faaatoa uma le tatou anavatau pe a uma ona fai le tofa a Samoa, pe a uma le tatou savaliga o le feiloaiga ma itumalo uma e 51 o Samoa. Ua matou maua le tala ananafi, o lea foi ua toe faalava le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Okika a le tatou Malo e toe taofi foi le toe talaina o le miliona lona tolu, lea sa matou fai atu ai i le 2 vaiaso talu ai. 48 itumalo Samoa, 48 itumalo Samoa, ua uma ona pasi e le Palemene le tai miliona i itu uma lo uma nei. Sa taofi, peitai, toe fono le Kapeneta, toe tatala. A lea ua toe oo mai tusi i le taeao lenei, o lea foi ua toe taofi. Ae taofi la i lalo o le Okika a le Malo, ia, ma le Ofisa o Tupe. Samoa o le fesili i le taimi lenei, o ai ea lea e pule iā Samoa? E pule le Kapeneta po ua paapule Faauluuluga o Matagaluega? O ai lea e pulea le atunuu i le taimi lenei? O le Malo tausi pe pule Faauluuluga o Matagaluega nei ua toe taofi ai le tupe lenei, le 48 itumalo o le atunuu? O le mau faavae lava ia, o atinae nei, o atinae a le Malo faaauau, e pei ona tatou omai i le fia tausaga talu ai. E a tausaga talu ai? E ta le taimi o palota o faata auala tetele, tatala taligalu, tatala talivai, tatala fale, fai fale fou ma mea uma. Ala la le mea o le a fai ai le upu lea ona o le faiga campaign le mea lea ua fai. Faafefea itumalo uma 48 ua uma ona faataatia a latou polokalame ma fuafuaga uma a itumalo nei mo a latou atinae ua uma ona faataatia. Na ona matou toe fai atu, o Samoa o le atunuu ua uma ona pulea mai ai tofiga. A o le matou matau ma maua tala, ua fetuunai atu le Itu Agai agai i le Malo tausi e taofi. ua oo mai upu na ananei. Fetuunai atu le Itu Agai i le Malo Tausi e taofi, ma o lo o i ai mau na momoli mai nei ia te au. Talofa e Samoa le atunuu, ua outou silasila i le mea e ala matou finau atu i le Malo puleesea ma le fao malo o lo o fai nei. O le ala tonu lava lea matou te faatagisia ai le tulaga na matou faananau i ai, ina foi atu ia e tapena le faiga filifiliga mo le atunuu. Aisea? Ua ese le aulapauta, ese le aulapatai, ua ese le aufaitonu, ese le au mea ua fai. Ona sao ai laia o le upu, talofa e, e ese le fai suavai, ese le fue suavai, ua ese le ai suavai. Lea ua tatou matau nei i le taimi lenei, ua uma ona tapena e le Palemene mea uma mai le amataga. A lea ua sau le pule, ua toe taofi foi le miliona. Na ona matou faapena atu, ae matou te le tuuaunoaina mea nei, leaga ua uma ona faia Tulafono o aiaiga ma pulega. E pule ai tupe nei a le atunuu ua tatau ona faamamulu mo le atinaeina o Samoa, aemaise pili aoga ma mea o lo o faasolo. Atinae o lea o le a poloka uma nei, tatou te le iloa po o fea e oo i ai tupe ia ua uma ona igoa o tupe e atinae ai le atunuu. Ia, na ona matou faapena atu Samoa ma lau faafofoga mai. Ua matou matau foi i lenei taimi ma le tulai mai pea o tulaga o le folafolaina o le faataua o tupe i le atunuu. Samoa o le anava ma le manulauti o le faamuamua a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le tatou toe faafoi Samoa i le mea e filemu ai. A tou toe vaai i le tatou tu ma le aganuu ma le gagana, aemaise le tatou va fealoaloai ma le va tapuia, e filemu ai Samoa o tatou alo i le faiga palota. Tatou alo e toe silasila ma toe susue le laupepa o le va faafeagai ai o le pulega a le Malo ma le Ekalesia, ina ia o tatou taumafai e fufulu mama, fufulu mama sauaga o fanau i amio mataga i totonu o le atunuu. O le aso lenei sa faamanatuina ai le 20 tausaga talu ona tulai le aai e sulufai i ai e puapuagatia. O le a le ata vaaia lea Samoa o le 20 tausaga talu ai, ua tutupu mai faalavelave mataga i le atunuu. Tutupu mai uiga mataga o le atunuu o le pule le uma ma le pule le mafaufau i fanau ma tinā o le atunuu. O le ata vaaia lena o lea ua matua mu saesae i le taimi lenei. O le manulauti o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia fufulu mama ese uma laau faasaina i le atunuu. Ia matua ave ese, ave ese ma tineia nei mea uma. Aua o i ina lea e tupu ai nei le tatou vevesi ma le le mautonu ma le femisaai, ia ma tulaga uma faapena. E muliai le le tagolima, ae a leai se fealofaniga i totonu o nuu ma afioaga, o le auga lena ma o le mata lena o le mea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. O fua laulau tetele lena o le anavatau a le aiga o le i Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia tatou faatulai Samoa i le mea sa tatou i ai muamua. Ia a lea ua tatou laga nei, e uunaia le mea lenei o pepe fou, tulou Samoa, tulou Samoa. O le a le aafiaga ogaoga i fanau aoga? O le a le aafiaga ogaoga i le le tapasa ona ua naunau e maua le $2,000, afe le fanau, afe ma le faiga o tui. A o le a le mea le se i le fesili ane i le 100 tamaiti na maimau le misela? Sa tapena lena itu. Sa tapena e fai ni fuafuaga e puipui ai le soifua ma le ola o alo ma fanau a le atunuu. Ona o le a? Ua manatu e faalata le atunuu i tupe. Ae le se i vaai i le 100 alo ma fanau na maliliu. O le a le mea na fai? E le i lelei le tapenaga o le system. Fefulifulisai ai le Matagaluega o Soifua Maloloina aua tui o tamaiti. E le o lelei ae oo mai i le aso le tatou system o le falemai. Aisea? Ua leva na masofasofa ma malepelepe nei tulaga uma o le tatou soifua maloloina, o lea tau faasaosao nei. A lea la alaga e amata ona toe aumai le faamuamua i isi mea e le talafeagai. Samoa, o na i ina le tofa, tou te molimau pea outou. O le a le amanaia na amanaia ai, tulou, tulou le toe afe i alo ma fanau na maliliu le misela. E leai se sene apa e tasi a le faigamalo le HRPP na ave i fanau na fano. Leai se mea tasi na faia. O le a le taumafaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi na fai? O le a se mea na matou maua? Fai meaalofa ai, e tau na tali ai loimata le matu o matua. Na oo ai e valaau, ma oo ai e oo i tuugamau, e ave se valevale alofa, ma ave se faalaeiau, ma ave se upu faamafanafana. Ae a upu na fai? E le popole, e le kea, e le i lava le fuainumera. E tau atu le amataga, 15 tamaiti ua amata ae fai mai, witi witi. E laitiiti lena fuainumera, talofa e. Talofa e le manatu lea ua aumai i le taimi lenei. Ua faamuamua mai e tau punipuni ai le mea tele, o le sala e le mafai ona totogi. E le mafai e tupe ia ua tauave i le taimi lenei ona kava le ola o alo ma fanau o le atunuu na fano i outou lima. Le ala lea, na ona matou faapena atu Samoa, leaga ua matou vaavaai i luga o upega tafailagi, talofa e, talofa e ua amata ona faalata le fuia i le esi, ma ua amata ona faatau le tamaoaiga o le atunuu. Ua amata ona faalata le atunuu i tupe ma tamaoaiga. Samoa e le tau fai atu, na i ina le tofa ma le faautautaga. O a matou upu na fai atu, o Samoa o le atunuu e tagi i ona lima. O le atunuu e ola atinae, ma o le atunuu osi taulaga. Tatou lena. A tatou o nei e fai le mafuaaga lea foi ua toe lalaga mai o le tatou ola faalagolago, talofa e. Talofa e i fanau o Lalovaoa e ola mai lava e ola faalagolago foi latou. A la mea ua mafua ai na pepese e mafai ona fai mea? Lana la foi ua toe mafai ona fai tatou loan. Na o atu i totonu ua lalata i le 60% le poloka. Ia la ua i lalo i le 20% le 30%, ua mafai foi ona fai isi aitalafu. Ae matou te le faia le mea lena. Matou te tulimatai pea se i taunuu le manulauti ma le faamoemoe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tatou te agai ai e fai faiga fou, tupe fou, atinae fou, pei o le tatou miliona lea ua faataavale atu. Le aso 12, aua ne i galo, Samoa, aso 12, 11, 12 o le masina o Iulai, e faalauiloa aloaia ai le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na ona ou faamatali faapea, o le aofaiga o tupe fou ua matou tapena, e le aafia ai tatou oloa, e le aafia ai tatou tiute, e le aafia ai foi a tatou lafoga, e le aafia ai tupe fou ua tapena, e le i lalo o le piliona tala ua tapena e fai uma ai mea lelei mo le atunuu. Ae se i tatou talanoa pe a tatou oo i le tatou faasalalauga aloaia e tapena ai le tatou anavatau po o le manifesto o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, foi mai sa matou tala. Ia o le autusitala lenei aso, ia, na ona matou faamatali, leaga lea ua sau lava le tea ua tatau ona matou ta. Ia, manuia le tatou polokalame lenei aso. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai i lenei itula. Ia, o le a ou aloalo toatasi atu ia lou paopao i lenei itu. Ia, oe o le tautai o le vasa e. O le fesili muamua lau Afioga o afea le faamoemoe faalauiloa ai le anavatau? O le aso 11 o Iulai. Aso 12 o Iulai e fai la i Savaii. E muamua ua matou manatu, tausaga lea na tea nei le faiga palota i inei, na faalauiloa i inei le anavatau, ma amata i inei le feiloaiga ma itumalo, lea sa matou amata mai Aleipata Itupa i Lalo. Ua matou manatu, ia, ona o Savaii lea na tu ai le Malo. Tatau la ona amata i Savaii i le aso 12 le aso Toonai. Faamoemoe e tatala i le aso Toonai i Salafai. Ia, matou lolotu mai laia i Savaii i le aso Sa. Ia, ae o le aso Gafua loa, ia, amata loa laia o le faasologa atoa i le motu tele atoa. E 2 vaiaso me fai ai le faasoa ma le motu tele i Salafai. A maea foi, na matou toe taliu mai laia i Tumua nei. A o le aso Toonai le aso 12, ia o le aso lena e faailoa aloaia ai le matou tapenaga fuafuaga mo le Paeaiga fou. Malo faafetai. Ia, lea ua faalauiloa ia anavatau foi e a le Vaega Faaupufai o le HRPP. O lea foi ua maea ona saunoa lau Afioga i nisi o tulaga o lo o popoe ai foi ia le Vaega Faaupufai nei. O le fesili lau Afioga, e mafai ona faamatali mai nisi o vaega o le tou anavatau i lenei taimi se i tau faalogologo atu ai. Ia, e pei ona ou fai atu, o le matou anavatau, o le anavatau faaauau. O lo o i ai vaega sa i totonu o le anavatau lea o le 2021, pei lea na ou fai atu nei i le miliona. Ia, o le miliona lea ua matou fai atu sao i le Laulau-a-Fono lenei. E le lalo ifo o le 500,000 lea e siitia itumalo tetele uma lea na taua, ae se i faamaioio lelei le tulaga lea. O le tulaga i tupe fou, tupe fou ia taua e le aafia ai atinae lea tatou te i le taimi lenei. O atinae nei na matou talitonu, o i sa tatau na matou gaioi muamua i ai, ina ua matou ulufale. Peitai, e i ai faiga faavae ma Tulafono e tatau ona tapena. A o lo o avanoa le anoanoai o faamanuiaga fou, lea na ou taua nei, e le lalo ifo o le piliona le tupe fou lea ua tapena e faaali i luma o le atunuu pe a aulia le aso 12 o Iulai. Ma o tupe fou la ia, e mafai ona tatou tagolima e fai uma mea tatou te mananao ai, e ese ma le tatou paketi lea e masani na tapena ai foi tulaga. A o le mea faamuamua le mea lea, na o atinae lava. E leai se tufagatupe, leai se tupe maua fua, na o le fesoasoani tuulima i le aufaipisinisi laiti, tagata o lo o i ai le tulaga o le tapenaga o mea uma lava, a ua ave le fesoasoani i pili aoga, ave le fesoasoani uma lava i mea manaomia. A o tulaga ia i le tau taumafa, alu le tagata ia e fafaga agamoa ma agapuaa ma agapofi, lea ua avatu meafaigaluega. Tatou ositaulaga faatasi mo le atunuu. O le isi vaega na ona faamatali o le vaalele. E le fuafua e tapena tatou vaalele. Ioe, fuafuaga foi, e le toe tauavea toatasi na o le Malo le vaalele. O lea e i ai itutino o le Malo tetele lea e i ai, pa i le NPF, ACC, UTOS, ia ma le mamalu o Samoa lea e alaala i atunuu mamao. Tatala le avanoa. O ai le Samoa e fia teutupe i, teutupe. Pe 1,000, pe 5,000, pe 10,000, o lou share lena lea o le a tatala le tatou vaalele. Aemaise lava latou la i fafo. Aua foi o tagata uma la i fafo, e leai se isi e le sau i Samoa. Faapena foi la le tulaga matou te fautuaina foi, le 51 itumalo lea ua i Samoa atoa. E ave foi le avanoa e fai ai share a itumalo e ala i le 51 miliona. Aua foi lea na ave le tai 100,000 foi lea e teu i le UTOS. E mafai foi ona faapea, ia ave la le tupe e pule le itumalo pe fia le tupe e ave e fai lona share i le vaalele. Aisea? E leai se isi o tatou e le malaga. Leai se isi o tatou e le feiloai. A o tatou Samoa, se leaga le mea e te mimita ma e matau, o lea ou te tietie i luga o lau vaalele. It's my plane. It's my seat. Ia, le mea sa i muamua, se na o le Malo e ona le vaalele. Se le alagauga o tatou mea. That's why. Ae a fai le share o Samoa uma la e taape le lalolagi atoa. For instance, 10,000 tulou lava le tala faataita. E fia Samoa la i fafo o le taimi lenei? Ova ma le 500,000. A fai la e fai share uma mai, so o se Samoa la e alaala i atunuu mamao, e aumai le latou sao i le vaalele lea. Ou te talitonu, e le tasi e maua pe maua le 10 a tatou vaalele. A o le fuafuaga lena, o le fuafuaga na fai e le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, se i maopoopo mai le atunuu. E ala na lo outou vaai, le a le matou mea na fai nei 4 tausaga, faamaopoopo mai Samoa. Amata muamua i aiga o le FAST. Lea ua oo mai le taimi lenei, 26 aiga i le lalolagi atoa. Ia ma nisi tagata e le FAST ae isi pati, they can join. O le airline, o le airline a tatou. A na ala na faaletonu, o le mea a le aualii ia na fai. Le a le tala lea e pepesi ai? Ia o matou ina na matou atu lava, matou au lakapi na ona atu lava o mai le totogia pasese. That's why we fail. A o le mea lea la fai, fai faatasi ma run faapisinisi. Aua le toe run ina faapolokiki. E aua o le mea lena na fai mai, na ona matou atu ai ia Setui aumai le tusi. Ia avatu i le pule, o uma le au lakapi pe 60 foi mai leai se mea e totogia. Vaalele, the plane, o le isi matou anava lena. O le vaa lelei e feoai ai Savaii i Upolu. Vaa lelei. Tau na i ai le tatou passenger boat. E o ai na o tagata e le toe laua faatasi tagata ma uta. Tau na i ai le vaa lelei e na o tagata. Sa fai aso ia. Laitiiti e Maini, Saileo-manu, Hamutana. Sa feoai ai tagata, na o pasese. La le taimi lenei, faalala isi i fafo e le ofi. Leaga o vaa lau oloa ae lau faatasi ma tagata. Si a matou lena. Ia, ma le anoanoai, te musu nei te ua ou talatala atu, ae ou te iloa e ua lava nai na top up e avatu. But Samoa, usi lau faafofoga i le aso 12, matou te le fai atu. Pei ona matou fai atu, matou te le faataumatatao i mea ia ua aumai. Le a le mea lea ua aumai? Ia, ua leva ona nonofo e le faapau pasene o oloa ma tiute o oloa. A lea ua toe laga i le taimi lenei, why now? A lea sa ou pese atu i le taimi, fafaga au moa e 300 ai lau moa i aso uma. Fafaga au povi e 12 ai lau povi i masina uma. Fafaga au moa au puaa e 52 ai lau puaa i vaiaso uma. Taumafa lau puaa i vaiaso uma. O le tuaiga metotia lena e galueaiina ai le atunuu. A fai nei la le mea lea o le pau mai le penisione a le tagata, ua tatou nonofo ma toso le tagata ua faamatua vave, ua le 65 ae 61, sole. La mea la o le atunuu, aoga 60 o le tagata fai mai ua matua, nofonofo le le toe galue, ola faalagolago mai loa i ina le Malo. Aua le mea lea la fai. Malo, malo faafetai. O le tulaga lea i le vaalele lea ua saunoa ai a outou afioga, ae o le tulaga lea o lea foi ua maea ona tali ia le taitai foi o le vaega le la itu. E so o se vaalele lava a se atunuu, e tatau lava ona i ai aitalafu. Ae o le fealuai o le vaalele, e mafai o tupe maua a le vaalele e mafai ona toe togitogia ia aitalafu. O lau fesili la lau afioga, ia, ona o outou afioga na outou o atu loa i totonu o le Malo taofi loa le tatou vaalele. Pei o le tulaga lea lea na ala ai ona tau faaletonu ia le totogiina o aitalafu a le tatou vaalele. Ona lea na faamotu faafuasei lava, a o la o lo o fealuai i le taimi lea. O le a se finagalo faamolemole? Ia, a talapipi nei le talaaga o le Polenisia, toeitiiti lava tatou bankrupt. Leaga e i ai tausaga i tua atu o le 30 tausaga, tatou oo ai i le 300 i le 400 miliona le aitalafu. Titi lava tatou bankrupt. Tatou aoaoina le mea lena, mo le mea lenei o le sumalie o le fai o aitalafu e fai i le vaalele. O lea na matou o atu i totonu, matuai maioio lelei. E ui lava ina faifaiaga le Minisita na tuu i ai le mataupu, ae na matou talitonu, sa tatau ona fai le vaalele i le nofoaiga lenei. A ua umi tele na toso. Ua matou iloa le solution e fai ai le mea. E le mafai e le Malo ona toe fai na o ia. E tatau ona fai paaga ma le aufaipisinisi, fai paaga ma source a le Malo, fai paaga la ma le atunuu atoa. A foi pei ona ou fai atu. A faapea nei e 500,000, o le tala faataitai, a faapea e 500,000, se i fai fua le calculation lea toe 500,000 Samoa la i fafo, ae tai $500 le tagata mo le vaalele. 500,000 Samoa la i fafo, ae tai $500 le tagata mo le vaalele. E fia? 250 miliona i le tausaga. Ke tou silasila la i le malosiaga lea e fai atu nei. O le formulation lena, tatou te le toe ola faalagolago ai. A lea ua aumai uma latou na lafo mai le tai $500 lea, fai ai sea o le vaalele lea. That's the reality. A foi o le faataitaiga lena lea na matou fai atu, lea ua matou amata mea. O le faamaopoopoina o Samoa atoa i atunuu mamao, ia toe foi mai lo latou loto mo le aiga. Foi mai lo latou loto mo Samoa lea e faatali atu. Leaga foi o tatou lea. E iloa loa e le Samoa le mea e tau ai lona tamaliiaga ma aoga mo lona aiga. E leai se Samoa i fafo e le faia sana $500 pe a faatulaga atu nei. Ua o le faiga faavaega lea la matou faatulaga. E matua tatala le avanoa e sau ai le tagata e fai lona share i le mea lea la fai. Ona alo lea, ia na mai loa lea fai faalelei. O le mea lea o le aitalafu, e leai se vaalele, e leai se aitalafu, e sao latou. Ma o le latou lava na aiaiga a latou ia. That is their method. And that's why they fail all the time. Leaga e aitalafu. A o le tupe fou lea. O le vaega lea o le talosaga i tatou aiga Samoa lea i fafo. This is the new formulations of how to get the new money for Samoa and for its people and for the development. The new money. Lea ua tatou talanoa, a lea na ou fai atu e le i lalo ifo o le piliona le mea lea ua tapena mo atinae. A lea ua avatu le ata faaaliali, le ata faaaliali o le tala faataitai, 500,000 Samoa la e taape i le lalolagi atoa. A o le tala faataitai, 500 tagata. A lea ua aumai le tali. O le matou talitonuga lena. La e i ai tupe lea e teu i nei, tulou lava, na ona faulalai o tupe, ae le o faaaogaina. NPF la e i ai, ACC la e faulalai ai, ma isi itutino o le Malo e tatau ona faaaoga sao i le mea e tatau ona faaaoga ai, aua atinae. Ae o le taualuga atoa, o atinae. E le o se tufa, atinae. Ia, pei e manatua ai le lau fesoasoani lava. Ia, a silasila i aitalafu a le tatou atunuu i le 85 amataga o le HRPP, e le atoa se 100 miliona. A lea na faauma nei le latou paeaiga 40 tausaga, 1.1 piliona. E moi lava la le talitonuga masani lea fai mai e so o se Malo lava e tatau ona i ai aitalafu. Peitai o lo o pepese foi i le isi itu. Fai mai e leai ni tatou minerale ma resources. Ae tapuni tatou copra board ma tatou mea na o sa maua ai tatou tupe. Pei o le uiga lena, o lea e i le taunuuga mai le taimi lenei, ana le seanoa tatou remittances mai fafo, e le mafai ona faatupe tele isi o tatou galuega. O le uiga lena e lea e saunoa ai le Afioga i le Taitai, e tatau ona tatou atinae, toe foi i tatou faatoaga. Aua e, o le, o le mea, o le taunuuga lea e naunau i ai, e sustainable le tatou tamaoaiga, mafai ai e tatou ia ona atinae. E oo i tatou local market, lea lava tatou te vaai ai, e le atoa se 10% o tatou mea ia e lau i fafo, compare i mea ia e lau mai totonu. Ia, o le uiga, a o i aso ia, e faitau afe tane o koko sa ave. Talo. Ia pei o le uiga lea. Ia, a tuu la le i le itu a amata ai ona lea na amata ai ona tupu le mativa i nuu i tua. Ia i matou o nonofo i tua e taumamao mai le taulaga i galuega ma ona ua taofi le tulaga lea o faatoaga. O le uiga le agaga lea lea ia o le latou lea silasila i le aitalafu. Peitai pei lava o le tala a si toeaina sa avea foi ma Palemia, o ai e totogia aitalafu? O tupulaga o lalovaoa e le i agai mai. A o lea ua tatou vaai, e le faigofie le lumanai. Lea e alu i luga le tau o le soifuaga ma alu i luga le, ia, le faigata ona maua galuega ma seleni ma avanoa. O lona uiga, e le faigofie le lumanai o fanau e totogiina o lenei mea o aitalafu. Lea foi ua amata ona matau atu isi atunuu o le Pasefika, ua amata ona agai mai ia isi states ia sa aitalafu ai, i toe totogiina o aitalafu ia. Aemaise foi le tau o infrastructure i lenei vaitau, e le o taugofie. Le uiga lea e tatau lava ona uunai o tatou tagata i le galulue, tatou galulue. Pei ona saunoa le Afioga, e faitaulaga, peitai o le tele o le faitaulaga lea, o lea ua fesoasoani atu le Malo e amata mea i le faiga taulaga lea. E pei ona fesoasoani atu faapena, lau Afioga. Malo. Faamolemole lava se i faaopoopo atu lava i le saunoaga foi e tusa ai foi ma faafesili. O le mataupu lava lea o le tatou aiga ia o lo o i fafo i le tele o mea. Ou te matauina, e le mamafa tele le latou ia le faigamalo talu ai, pe na o le faaaogaina lava faalele o tagata ia tatou o le tatou atunuu lea o lo o alaala ma papaaao i fafo, e faaaoga i mea foi e manao ai. Ia ona a o atu la i o i nuu mamao, i ituaiga mea faalele na ona fai lava o sailiga tupe ia toe foi mai. Ae a silasila mai i le taumafaiga a le tatou Vaega Faaupufai lea le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua faamaopoopo lelei ia aiga ia. O le mea foi la lena lea e ala ai ona aumai le latou naunautaiga, ona o la e tilotilo mai ua ese le mea lea ua fai atu e le tatou Vaega Faaupufai. O la ua more organize atu ma faamaoni, faamaoni i le latou va fealoai lea e fai. Ia, tai pei la o le mea lea o lo o taua nei e le Taitai e aumai se latou saofaga i le faiga o le tatou vaalele. E le na o le vaalele. Tusa o le uiga o lau tala, o isi taimi e underestimate e le vaega lea ia le power o le economic power o tagata ia e nonofo i fafo. A o tagata ia e nonofo i fafo, o le matuai lelei lava o tagata. Atonu ai o le vaai maualalo faalele i ai na amata atu i nuu i tua, ia la ua la ia i Niu Sila, ia faapena ona atinae latou aiga. O le vaai mai la a isi tagata i ai pe faapea lea e masani na lau e ai foi o tagata tataa. Ia a lea e tatou tilotilo atu i ai, o le economic power o tagata nei, o lea e mafai ona tuufaatasi, fesoasoani mai ai i le tatou atunuu. Lea la e o lo o taua atu ai le vaalele. Faalogologo mai ia tagata la i fafo i le faaaogaina o le miliona tala. Ia, aua e so o se mea lava e i ai lava le aufaitio. A o lona aotelega, o le mea lena lea e ala ai ona tali mai faapena ia tagata mai fafo. O le mea lena lea tatou te vaai ai ua alu i luga ia tatou tupe lafo ia mai fafo. Ona o la latou te appreciate ina i le tau tilotilo mai, ua tupu ma ola ma faatupulaia le tamaoaiga i totonu o itumalo. Ona o lea e vaai mai, e ese, ua ese foi tulaga ese ia lea ituaiga faiga faapea. Tusa o lea la e taumafai ai, e tineia le mea lea o le ola faalagolago. Ia pei o le toe fesoasoani atu lea. Lea la ua aumai nei la le taga lea ia le kola 500. Foliga la i le tau tilotilo atu i ai, o lea ua taumafai mai e fai foi, la tatou toe foi i tua e fai le mea lea. I le mea lea o le ola faalagolago. Ia ae ou te talitonu, ia, o lo o i ai lava ia auala, tai pei o le saunoaga a le Taitai, o le matou anavatau e faaauau. O lona uiga, o mea la ua amata, e le toe tuua, e faaauau lava. Pau lava le mea o le fesuiaiga o le tau, ia ma le faatulagaga foi o ni faamanuiaga e faaopoopo atu i ai, ae fua i luga o le tatou malosi. Ia, ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le tulaga lea i le anavatau i le ola faalagolago o tatou tagata, ia ona tulai mai ai laia o le isi fesili faapea, o Samoa o lo o agai i luma, e pei ua masani lava nai o tatou tagata o aso ia sa faatino atinae fai faatoaga tulaga faapena, ia o le taimi foi lenei o lea ua agai i luma le soifuaga, Ia e pei ua o se, it's like a thing i tatou tagata. Faalagolago foi lea, auā foi o lea ua i ai le finagalo foi lea, e le faapea o agai agai i fafo ia tupe, o lea e faataamilo lava tupe i totonu, fai ai ia pisinisi, e maua ai tupe a le aufaipisinisi, ona o le isi itu, o lea e faapea mai, auā e le faapea e fai loa lau lafumoā ma lau lafupuaa, fai nei lau lafumoā ma lau lafupuaa se i vaeane le aoauli, ae tetele taeao le lafumoā ma lafupuaa e ono aina ma pe ono taumafa foi. O le a se finagalo o le laulau i lea tulaga? Ia, lelei, e manatua pea o le matou tala lea na fai atu. O le soifuaga lelei mo oe ma lou aiga, e te le faatuatua i se isi tagata. E muliaina sau fesoasoani, a o oe e te alu lava e atinae lou aiga. A tatou toe foi i le mea lea na saunoa atu ai Toelupe, amuia lou tagata o te ola ifo ua faaiuiu le mea lea o le oso i luga e liliu le popo ma fai puipu i o gau mataokoko ma o gau mataopopo. I am so blessed to have that time. O ke kula'i ai e aoao ma le mea ngā pei ona saunoa foi Toelupe i le isi aso. E sau le pasi pe foi faalua le pasi, e sau e momoli mo mai le uka popo. Faatoa sau ai le piki mai tagata faigaluega. That was our life. A le ala le mea lea ua i le taimi lenei talu le mea lea tulou lava o le ola faalagolago. Ia lea la ua tatou oo nei i le mea lea. E le afaina le tulaga e ave sao le fesoasoani ia i latou e sili na manaomia. Aiga sili na le tagolima. A le ala le mea lea o le a tufa nei, o le a alu faasoloatoa le 500, e aafia ai ma tagata e avatu loa faaaogasese loa. O le matou matau, pei o le mea lea na fai le mea le upu lava lea na fai, o le faaoo o le fesoasoani i mea pito sili na manaomia. Lea la e fai ai nei le tufa. A o le tulaga lava ia i le faasoa, a e alofa i lou aiga, fai lau faasoa lelei. A o le a le mea lea ua tupu i le taimi lenei? Ia, ua faatau ai pia, faatau ai fualaau faasaina, ma oo loa i le tulaga lea ua tatou vaai, a lea ua tatou vaai i tamaiti. Ua a nei? Ua leai se control. A o i e tatau ona ave i le tatou priority. O i. O lona uiga la, e leai se mea e taofia ai le avega o tupe i e atinae. Lea foi ua matou tapena e tele le tupe e ave i totonu o le tatou Development Bank ma fai faiga paaga. Ou te alu ese ma le Matagaluega o Faatoaga, la e ola le scheme na ou faia i Savaii, o le 5,000 ma le 10,000 a le faifaatoaga. La e tauave e oo mai i le taimi lenei le faiga paaga lena. E te alu atu ai e loan lau tupe 5,000 ma le 10,000. O le ituaiga faiga paaga na e aoao ai tatou tagata. Se le o se tupe fua le mea lea e avatu. E fai a e toe alu e fai au mea fafaga e toto ma mea uma faapena, toe taui ai le tupe lea. A o le anava sao lava ia, aua ne i ola faalagolago. Ia lea la ua tatou talanoa nei, o ai le tatou te sili ona faalagolago i le taimi lenei? O tatou aiga, paolo ma gafa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. A o le agaga atoa lava lena, ia gafataulimaina ma tagolima le tagata lava ia i le tausiga o lona aiga. Ia, e taua ia le fesili lea ua e saunoa i ai, ma e atonu o le o se fesili e ao ona auiliili lona taliina. A tatou silasila pei o le potu lenei, o mea uma o lo o i totonu o le potu lenei, e aumai uma i le eleele, i le palapala. Ma o le oo mai o le fagu lea i i ia te au se i tulou, e i ai le tagata sa fai lana pisinisi e oo mai ai le fagu lea i i. O le uiga o le tala, lea ua saunoa i le tulaga o le convenience, aua e pei o le uiga lea o le mea lea fai mai ua alu i luma le soifuaga, pei ua convenience. And that convenience, le tupe lea e faatino ai le convenience lea, somebody else has worked hard for that. O mea uma lava, e tatou toe foi lava i le mafaufau i aso ia. Le mea foi lele sa afio atu ai Iesu i le malumalu, la e faatau oloa. Faatau oloa i ana asu tagata. O oloa ia le tagata sa fai, lea ua alu fefaatauai. Ioe, peitai o lenei vaitau, ua fai le pisinisi ina ia maua le tupe. O le tupe la lena, lea e maua ai le convenience lea e saunoa ai ua alu i luma le soifuaga. So at the end of the day, e tatau lava ona e faigaluega. You have to work. E tatau lava ona e faigaluega. You have to work. Ioe, o le tusa o lea tatou te galu, lea tatou te soifua i le convenience i le afu o nai o tatou tagata la i fafo. A o tagata la i fafo, e lua i le tolu faigaluega. Galuega. Ae silasila la i ai, i taimi o talavou 20 agai i le 30, 40 tausaga, la e gafatia le galuega e lua ia. E oo loa ina matua ua 50, faigata. A la ua mautu ane ia nai fanau. Ia, fale. O lona uiga, e le motu le faigaluega, e le motu le faigaluega. A o i tatou, ia, pei faapena, o lo o i ai o tatou eleele. A o nai tagata la i fafo, e misi loa le faigaluega, le totogia le fale, le ave tamaiti i le aoga, le feoai. Le uiga lena ne i te i lauga pea tatou o le alu i luma le soifuaga. Leai, e tatau, a alu i luma le soifuaga, e tatau ona tatou galulue atili. Aisea? O fefaatauaiga lea ua tatou soifua i lenei vaitau. Ae a tatou galulue atili, e sili atu ona faatamaoaigaina o tatou tagata, ona ua tatou galulue i tatou resources o lo o i ai tatou eleele. Pei o le uiga lena, leaga ta te vaai pea lava, pea lava, pea i luga, aua toe fai maumaga. O mea na i aso na. Leai, o le poloaiga a le Atua na fai ia Atamu, tuu i le faatoaga, e te galue ma leoleo ai. E te galue ma leoleo ai. E le fai mai e te galue ina ia manuia. Pau lava le mea e galue. O le manuia, manuiaga a le Atua. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le isi la mataupu na i ai le matou faatalanoaga ma le Komesina o le Faiga Palota. Ia, o lo o aumai ai foi ia lana fautuaga i sui tauva o lo o fia tauva i le palota, ina ia agai muamua atu i le ofisa e silasila foi po o agavaa. O le uiga la o lau fesili, ona e i ai se tasi o sui foi lea sa momoli mai lea ua fesiligia ia pe agavaa lona auai i le pe agavaa le tamoe i le faiga palota. O le a se silasila a tou afioga? O le matou tapenaga mai le 6 masina talu ai, ia o le aumaiga o sui totonu, e na aumai loa lea tapena ana requirements uma lava, mea e mafai ai ona mafai ona saofaga lana alu. Ma o lea la tapena i le taimi lenei. O le vaiaso fou, e omai uma ai a matou sui ma matou loia, siaki uma pepa. E matou te le faia le mea la e fai e le vaega lale. Alu le tagata e sulu lona ulu i lona itumalo ma sue le mea o la e linikia. Tulou lava Samoa. Matou, matou te le tuulafoaia a matou sui tauva uma lava. Matou te fono i aso Lulu uma ma ave le timai, ave le fautuaga. E o le aso Lulu la, aso Gafua le la sau nei, e omai uma ai la le 51 itumalo e siaki pepa ia. E taua le siaki. Ma e i ai le lape o le Tulafono tonu lava lea e te saunoa mai ai. Tasi lenei Tulafono sese na fai le aulape lea. Tulafono na fai e Tuilaepa, e taofiofi ai tagata ia mo le taimi ina ia aua ne i ia maua ou aso e te nofo ai i le atunuu. A o latou lea sili ona aafia, o matai sao o nuu ma aiga e o i faalavelave e fai mai fafo. E o e faatino o latou tiute faasao, ekalesia ma mea, a ua le atoa ai aso ona o le palota. Mo latou ia e nonofo i Samoa, e le tatau ona faatapulaia aso because you are resident in Samoa. O lea e te nofo i nei. Ia, o na ou te iloa le tagata na e te tausaunoa mai ai. Ia, o lea tamalii, e fai ana monotaga, nofo i nei, ae toe nofo foi i Niu Sila e fai ana pisinisi i Ausetalia. Lea la ua oo tonu mai i ona tiute ma ona matafaioi faale-tagata soifua. Ia, la e tau tulai ai la le fesiligia o le mea lena. Ae tasi lenei Tulafono, e matua faamama lelei. Tulafono lenei o faiga palota ua matuai tele le taotaomia o aiatatau a tagata. E oo lava i nai tagata ia i fafo, tulou lava, aemaise seiloga e 6 masina o e i inei faatoa mafai ona e lesitala. Faafefea ona fai lenei ituaiga mea faapea o tagatanuu o le atunuu? Ae omai e faanonofo i inei ae faafefea ona tuu galuega ma mea uma la e fai i lo? O le aiatatau taotaomia. o nai o tatou tagata. Tagata ia na lalafo i ai upu, tulou lava, o tagata tataa ma tagata tafafao vale. Lea la ua matou aapa i ai e fai le faamalosiga o le latou aiatatau, o mai e palota ma fai le tulaga o autou resitala i nei. Ia, a taunuu foi le faamoemoe o le nofoaiga fou, faataunuu le mea na matou tautalanoa ai. Matou talatalanoa, ave le avanoa. Leaga la e fai atunuu mo le lalolagi. So o se Niu Sila o lea i inei e mafai ona palota pe a fai le palota a Niu Sila. So o se Ausetalia o i inei e mafai ona palota. A o le a le mea o le a taofi ai le aiatatau a Samoa lea e alaala i atunuu mamao? Na ala ona faifai uma, na faifai umi, faifai uma, ona o le naunau ia taofi pea le power i le lima o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Matou tautino, a taunuu loa i totonu, tasi lenei Tulafono e tatau ona vaai lelei, faamama ma kiligi uma. Malo faafetai. Toe tasi lava lau fesili. O lea sa fesiligia ia le Tamaitai Palemia tausi, po o le a se upu se tasi e na te taoaofa'i ai ia le Palemene foi po o le paeaiga lenei paeaiga. O le upu e tasi na aumai, so what? Lea la e avatu foi le fesili i lau Afioga, o le a se upu e tasi e mafai ai ona e taoaofa'i uma ia le tou paeaiga lona 17? O le matou matau, o le paeaiga o luitau. Ma o luitau e tatau ona tapena i ai le faamoemoe mo le lumanai o le Malo o Samoa ma le Palemene. O i lea ua atagia ai Tulafono ua leva na fau, fau faaletatau, fau ma le le atoatoa, fau faatopetope, lea ua mafua uma ai lava le taimi lenei. O le a le mau faavae na matou omai ma matou? O le Malo e faavae i luga o le a? O le Tulafono. O le a le mea ua matou faaiu i ai i le taimi lenei? O fea le Tulafono lea e fai ai le Malo i le taimi lenei? O le fesili lena. O fea le Tulafono lea e tu ai le Malo i le taimi lenei? O le ala lena o le matou inaina, ua matou tulai e saili le amiotonu. Leaga o lea ua outou silasila i ai, ua le iloa po o fea le sao a fea le sese. Ua matuai le mautonu le atunuu po o fea e agai i ai upu e talitonu i ai Samoa ma le faauigaina o Tulafono i le mea lea e i ai i le taimi lenei. O le paeaiga o luitau, a o tua atu o luitau e fanau ai mea lelei i mea e tatau ona toe faasaosao, faamanino ma faamama mo le faatulai o se Malo filemu, se Malo saoloto, aemaise se Malo fealofani mo Samoa mo le lumanai. Are you confident e toe tu mai ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi? Ia, ia te au lava ia pei ona ou fai atu, ou te le faamaualuga, ou te le faasausili, o te faia se upu e tulai ai se tulaga e tautala ma le faaaloalo. E le i uma le matou paeaiga lenei. A o le faatuatuaga, ua uma ona aumai le faatuatuaga a Samoa. O le matou talitonuga, o lea e i inei le faatuatuaga a Samoa. O le matou lea talitonuga. A matou vaai ma matau le savaliga pei ona i ai le soua lea e te saunoa mai ai, ma mea uma, na tutupu uma lava mea mo mea lelei. I le matou la matau mo le taunuuga ma le faataunuuga o le faamoemoe, o lea matou te talitonu i lou agaga loto maualalo, o lo o i ai le faatuatuaga a Samoa. Aisea? Ua uma ona malamalama, e le i faapea na fola, tulou lava, na matou fola pogisa pe fola le malamalama. A i ai foi ni mea na taunuu ma lelei, faafetai. A i ai foi ni mea e le i taunuu, e i ai ona mafuaaga ogaoga o lea e taumafai i le taimi lenei. A o le matou lava mau, o lea matou te talitonuina le faaaloalo a Samoa ua maea ona aumai mo le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E i ai ni... Oh. Tasi lau fesili. Pe la i ai se fesili. Ia, e le isi fesili e toe tuu. E o lea sa tau tulituliloa atu lau fesili i le matou taitai. Ona o lea sa e saunoa, tasi le upu na saunoa i ai le Palemia tausi. te iloa lea lava ua avatu le finagalo o le matou taitai. E mafai ona maua ni matou avanoa e avatu ai ni a matou upu taitasi e faatino ai foi le matou Saunoa Masina. E amata mai o i le igoa matua. Ale, o le a so oe finagalo, o le a se upu e tasi e te faauigaina ai le. Leaga o matou e faasoa. Well, ia, aua o lau ia vaai i ai, lea ua aumai le finagalo o le Tamaitai Palemia, a o le aoga tele lava ia Fiame le mea lea na tupu nei. Ia maumau e, aua ou te mautinoa lava e le toe Palemia i le olaga atoa. A ua avea lona faatamala, o se aoga tele i ai mo matou nei lea e la sosoo atu e taitaia le Malo, pei foi o le afioga ia Laauli, o le tatou Palemia lea lea la tulai mai. A o au lava ia i le tapenaga a le FAST i lau au ia vaavaai i ai, I am confident o lo o i ai le faatuatuaga a le atunuu i le toe foi mai o le faigamalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma e tatau foi i le atunuu ona toe aumaia se isi avanoa se i kilini atu lau vaega lea na o atu. Ioe, o latou ia lea ua mess uma ai le mea. Ioe. It's good to let them go. Ae taatia mai le faigamalo faatuatuaga le atunuu se i afio atu foi le afioga i le Taitai nei ma matou, ia tauave le Malo. Ia toe silasila foi lea latou i le isi paeaiga lumanai atu, ia a lelei faaauau, a leaga, ia o latou lava e i ai le pule pei ona saunoa le Taitai. Ia. Ia, atonu o le taua le fesili, a le taua ia na, ae faalogo foi i upu ia e aumai. Ina ne i tatou focus i le negative side o le mea. E ta te mafaufau ai i le upu lea o le lumanai. Aua ua maea le 40 tausaga le HRPP i le faaiuga o lena 40 tausaga, ogaoga ia o faafitauli. And it's a direct ata manino o le mea o le umi o le power. Le uiga lea e tatau lava ona o tatou manatunatu lelei i le lumanai. Lumanai. E pei o le isi na itu muamua ona umi na power o aku. E mafai ona matuai corrupt ai le power. Lona lua, a umi na power, o ia le lumanai ua amata ona see ese mai le faavae. Faavae i le Atua. Lea ua amata o tatou faalogo i saunoaga ua pei ua amata ona le toe uunaia soifua faaleagaga ma le soifua tautua o tatou tagata i le Atua. Lea na oo i le tax a faifeau. O lona uiga o le a le lumanai. E tatau ai ona o tatou, tatou lenei vaitau, o tatou o taitai o aiga, o tatou o galulue i matagaluega a le Malo, ma le naunautaiga i se lumanai manuia o outou alo ma tatou fanau. E leai lava se matua e le nanau ia manuia alo ma fanau. O lona uiga e fai faaeteete mo le lumanai o silasila fofoga alofa o le Atua. Ae pei foi ona saunoa le saunoaga susuga i le faafeagaiga le President o le Metotisi, susuga ia Faulalo. Tatou te tofu sao uma i faafitauli o lo o tutupu. O lona uiga, i tatou uma foi, e tofu sao foi mo le lumanai. O lau ma lau galuega, e lelei ai le lumanai. O a la faafitauli o tutupu i lenei vaitau, e tautuana o le tatou tofi e ala i le palota, ina ia manuia le lumanai. Taua le lumanai. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Taitai. Ia, ou te toe tomanatu lava i le tulaga e pei ona i ai le amataga o lenei Vaega Faaupufai. I luga o le tulaga o le faamaopoopo. Aua mo lou silafia aemaise foi lava le faafofoga ma le silasila mai a le atunuu. Tulaga e pei ona i ai, lea foi sa amata i le amataga taumafai ai i luga o le tulaga foi lea o le fesootaiga. Ioe. A o le taimi la lenei, ia, o lea ua savavali mai lava sui, omai lava itumalo e momoli mai. E le toe i ai lava se tulaga na savali ai le taitai ia po o le matou komiti e o mo nisi tagata e fia maua. Leai, o lea lava na omai lava ona o le tulaga i le o le maopoopoga atoa ai. O le mea lava lea o lea o lo o fai i taimi uma. Saunoa ma faamaopoopo o a mea uma e tapena. O le maopoopoga ina ia logologo puialii. E pei foi o le resitalaina, e fai uma lava mea ave faatasi. Pei o le mea lena lea, o lo la talitonuga i le mea lea, o le maopoopoga. Atoa ma le isi vaega taua, tau avatu lava le mea lea e saunoa ai lava le Taitai. Tatou te fiu tagata e faamamalu na ia, a le faamamaluina e le Atua, ia, e le mamalu. Pei la o i ai le tulaga lea o lo o i ai nei i le vaitaimi lena. E te i ua manatu le isi, o ia lava o le tagata e, ia, ae tatou te faalagolago ma o le moto foi lena a lenei Vaega Faaupufai, e faatuatua i le Atua. Samoa ua tasi. Ia, pei o le tulaga lena e taua foi le faamanatu e pei ona e faafesili mai. Toe tasi lava lau fesili, pe i ai nisi o le o sui tonu o le Palemene po o sui usufono e le toe e le toe foi mai pe le toe tauva i palota. Pe i ai sui e toalua o le Ia, e i ai si a matou sui ua faailoa mai e le toe tauva. O le sui mai Falealupo, Fuiono Tenina Crichton. Ia, o si sui mai Falealupo ua tele lava lona sao foi i le maopoopoina o le aiga. Ia, aemaise foi o le tofa sinasina e ote, faatonu, fautua. Ia, ae ua le lava lona malosi. E toalua lava nai a matou sui matutua, o Tea Peato, ia ma Fuiono Tenina. Ia, lea la ua maua le malosi pea e le afioga ia Tea Peato, lea matou te faaauau. Ia, faafetai. Te iloa Samoa o lea ua maea le faafesili a le afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Televise o le TV1. Faafetai atu ia te oe ma lou soatau e ala foi i le afifio mai ma tala mai aao. Ioe, faapena sa matou tala le atunuu pele. Afai foi o le a sau faafofoga mai i le matou taumafai atu e faapulapula mataupu, ia, e le mafai ona natia ifo i fatualavai e na ona matou tatatuli. Ia, a o na ina le tofa ma le faautautaga, tulaga foi o lenei taimi ma faamoemoega. Samoa, o le matou tautinoga, matou te le tapenaina se mea faaletonu mo oe. Matou te le tapena se mea faaletonu mo le atunuu. O le mau faavae lena o le Vaega Faaupufai. Matou te le faamaualuluga pe sii foi se tā, se upu, se tala, ae matou te tutumau lo matou faatuatua i le Atua e faia tofiga mo le faigamalo i le lumanai. O se upu ua sala ma le tautamalii i lau faafofoga mai i lenei aso, matou faamalulu atu. Ae tatou alo pea ma faagasolo taualumaga o taimi nei. Le matou te tapenapena pea ma ao manogi o le lolo e ala i le tatou anavatau. Se taimi, ia ona faailo loa lea o le osaosa ma le anoano o mataupu laulautetele ua matua liuliu i ai le tofa ma le faautautaga a le aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e amata ai le tatou anavatau. A o le aotelega atoa, e maea mai loa le tatou feiloaiga ma le atunuu atoa, ia ona maua loa lea o auga o aute, ia ma le ute o faigamea, o i ina e folau ai Samoa mo le isi a tatou Paeaiga ma le lumanai. Faafetai tele lau maimoa mai, faafetai lau silasila mai, o le matou tatalo faamanuia le Atua, mea uma o le a tatou nofo valavala ai foi mo lenei taimi seia aulia le isi a tatou polokalame mo le lumanai. Manatua, e toe amataina le tatou polokalame le Soa a le Pule mai le tatou TV le EFKS, a ua fetuunai ona aso o le aso Lua i le vaiaso fou, ia ma le aso Tofi o le vaiaso fou. Ia, o le a avatu mai i ina faasalalauga uma ma tatou polokalame foi faapenei, faatalatalanoaga e faalauiloa ai tatou sui tauva, ia aemaise lauga faamavae aloaia a sui e 20 o lea sa i le Palemene, ua le mafai ona faia i totonu o le Maota Fono ona ua faaleiloga faapenei ona faaiu lenei Paeaiga. Samoa e le tuua ia tama la outou tapuaiga. Matou manatu ai matou uma e toalua 20, toa manumanu na totoe le vaa, e matou te avatu pea la matou faafetai ma le faamalo Samoa e ala i lau tapuaiga. A ua matou faaleo ma faalagi atu i luga o upega tafailagi, ina ia maua ai se tulaga o le faamoemoe o le tali atu i lau tatalo ma lau tapuai mai. Ia, tatou tatalo ia i le Atua Soifua, faagasolo pea polokalame o le tapenaga o le faiga filifiliga Samoa, folau i lagima Samoa le atunuu pele. Tatou tulivae i le Atua e puipui ona aao, ma le malu tapu aoaina o lo outou soifua laulelei, o lo outou soifua maua. Tatou feiloai i le vaiaso fou, alolofa atu i tatou aiga Paolo Magafa i atunuu mamao, Ekalesia ma ona feoi, aemaise Samoa atoa. Soifua ia ma ia manuia lenei aso. Soifua. Fa soifua.